Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selalu kita dahuluakan sebagai pujian atau ucapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga malam ini Allah beri pulang nikmat lawan kita. Di antara nikmatnya, Allah panjangkan kita umur dan Allah beri kita izin, artinya ridha daripada Allah. Malam ini kita terkumpul. Mudah-mudahan dengan terkumpulnya ini, kita berkumpul ini, kita tanamakan niat handak menunaiakan ibadah sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya menjadikan kita ini, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku, jar Allah, kada menjadiakan jin dan manusia illa, kecuali, liya'budun, menyambah kepada Aku, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya baibadah. Di antara ibadah nang diperintah oleh Allah, ada kalanya itu fardu kifayah, ada kalanya fardu ain. Apa nang kita gawi ini berbentuk fardu ain. Artinya napa? Harus digawi. Baik Islam laki-laki maupun Islam babinian harus menggawi. Tumatan babila kita disuruh menggawi? Tumatan kita di ayunan. Sampai babila? Sampai kena kita ka liang kubur. Kita disuruh lah menggawi. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini dapat ridha daripada Allah dan digolongakan kita ini sebagai orang nang beribadah. Karena banyak gawian, apa nang kita gawi itu bujurkah kadakah tergolong, artinya masuk dalam catatan malaikat nang sampai catatan itu kepada Allah. Nah, itu nang kita cari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakat syafaat sidin, mudah-mudahan kita berataan ini diselamatakan hidup sampai menuju nang ngarannya sakaratul maut kena. Sampai kena kita di alam kubur, sampai kena kita di pengadilan Allah, dan sampai selesai akhir dari perjalanan, yaitu kita ditempatakan di wadah nang bagus atau di wadah nang nyaman. Dapat ampunan Allah dengan syafaat Rasulullah. Jadi tabuktilah, jakanya Rasulullahnya tu kadada. Rasulullah tu jakanya kadada, di mana ada syafaatnya, di mana ada pertolongan? Maharapakan kita ibadah kita handak masuk surga, kada kawa. Maharapakan amaliyah kita nang gasan masuk surga, kadada jalannya. Syafaat Rasulullah nang bujurnya. Jadi membuktiakan, makanya jaka sidin kadada, di mana jalan salamat kita? Nah, mengikut daripada sidin itulah nang kita kehendaki kita selamat berataan lah. Bersumber dari kitab daripada Asy-Syaikh Al-Imam Rabbani Al-Arif Billahi Ta'ala kita Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini, kita sama-sama menuntut ilmu sebagai ibadah kita. Mudah-mudahan sampai habis umur kita dalam keadaan belajar. Jadi nang membawa kitab, silahkan pulang buka halaman 12 menyambung minggu tadi. Perhatiakan di situ bujur-bujur. Berkata seorang Imam Rabbani, Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ujar sidin, dan adalah Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzali rahimahullahu ta'ala, tidaklah naik, jar sidin, atau meningkat oleh seorang murid. Artinya murid kada bakalan naik, naik apa pangkatnya. Arti pangkatnya itu apa? Kemuliaannya. Kemuliaan nang kaya apa garang? Ya kemuliaan sebagai murid barang. Nya kemuliaan tu banyak. Kita kemuliaan mulia sebagai murid itu ja untung ganal dah. Mulia kita tu nah, amun handak jadi alim jauh kaya kita nih. Mulia sebagai murid aja. Karena orang jadi murid itu syaratnya tu luar biasa. Kada mudah-mudah. Ada sebagian dijelasakan dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan adab-adab banyak. Jadi kita sebagai murid aja. Apa jar sidin, yaitu urang nang menghendaki keberuntungan di akhirat, melainkan jika ia benar-benar betul baginya mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidaklah mencintainya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ia membenci dunia dan ahlinya, dan zuhud, tidak ingin kenikmatan dunia dan akhirat. Jadi jar sidin, kada bakalan Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai ikam amun ikam masih dunia ini dijadiakan pegangan. Arti pegangan tu napa? Dunia dan ahlinya. Arti dunia itu dan ahlinya itu apa-apa nang bakaitan lawan dunia. Handak artinya nyaman dunia, ini, ini, ini. Kaya itu nah sudah kaitannya. Dan ikam kada zuhud, kada ingin kenikmatan dunia dan akhirat, maksudnya beramal ibadah bukan tujuan utama untuk mendapatkan nikmat akhirat, tetapi untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelaslah, rancak disampaikan. Nang dicari itu ridhanya Allah. Ridha Allah nang dicari, bukan apa-apa. Jadi kada kawa kita maandalakan, makanya alhamdulillah pembukaan tadi sudah aku sampaiakan. Oh, marasa ahli ibadah, paibadah, pangrasa. Lalu marasa paibadah timbul di hati, artinya ibadahku ini gasan modal kena aku ni kada ahli neraka. Artinya aku napa? Ahli surga, karena aku merasa apa? Baibadah. Bukan ibadah itu nang menjadiakan kita dapat nikmat, tapi ridhonya Allah nang dicari. Jelaslah? Nang dicari itu ridhonya Allah, gawi-gawi ai. Jangan surang merasa, maka dikisahakan sudah, rancak dikisahakan. Kada sedikit ahli ibadah nang inya maanggap ibadahnya itu modal gasan inya, seolah-olah inya merasa bujur, baik sudah, dan ahli surga. Kada sedikit nang ahli ibadah. Jadi baibadah itu tujuannya ke mana? Jangan apa-apa nang dicari, mengharapakan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya napa? Aku menggawi apa-apa nih, mudah-mudahan cocok lawan Allah, pahamlah? Cocok lawan Allah, apa nang kugawi ini nah. Artinya cocok lawan kehendak Allah. Semuaan kadada karena lain, hanya karena Allah. Itu aja. Nah, dan beliau berkata pula, setiap murid, artinya napa? Nah, dimaksud murid ini orang nang menghendaki keberuntungan akhirat, tetapi masih mencintai dunia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membencinya atas sekadar kecintaannya kepada dunia. Apa? Banyaknya dan sedikitnya. Maka dengan demikian, wajib atas murid menghendaki keberuntungan akhirat, bahwa supaya melemparkan dunia dari tangannya dan dari hatinya. Artinya apa? Dunia ini kecil kaitu nah. Dunia ini kada tapi kawa diharap. Karena ini permulaan memasukinya ke jalan akhirat. Dan kapan aja orang nang belajar dengan syekh murabbi nanya, "Babila aja ikam," jar sidin, "belajar dengan syekh murabbi?" Pahamlah syekh murabbi itu? Syekh guru nang membimbing ikam. Guru nang membimbing ikam. Guru pembimbing. Nang inya itu telah mengambil atasnya berupa wasiat atau perjanjian, sedangkan ia masih condong kepada dunia, maka tidak boleh tidak ia akan kembali ke asal dari mana ia semula datang dan menolaknya oleh jalan menuju ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena paling tidak nang harus melakukannya murid ini, siapa orang menghendaki keberuntungan akhirat, yaitu zuhud dengan dunia. Maka siapa tidak zuhud pada dunia, tidaklah sah baginya membina sesuatu pada akhirat. Jadi jangan harap, jar sidin, ikam akan mendapatakan nikmat akhirat sementara ikam masih mencintai dunia. Takutan banar kalu miskin, takutan banar kalu mati, takutan banar kalu sakit, takutan kalu direndahakan urang, takutan kalu kada apa, kada hebat apa, kada nyaman di dunia ini, takutan. Artinya napa? Sampai kada menerima apa nang diberi Allah itu nah. Takutan banar, beisi penyakit, liwar takutannya masalah dunia. Jadi jar sidin, ikam kada bakalan sampai ikam membina sesuatu pada akhirat. Dalam banar sidin manuakan lah, dalam banar. Hingga sini aja dulu lah. Ini masalah kitab ini, kita menyambung nang lain. Kita menyambung nang lain pulang. Kitab Daqaiqul Akhbar. Insyaallah banyak sambungan ke situ kena. Nang diperhatiakan bujur-bujur ambilan daripada sini, kita mengambil berkah dari apa, Syekh Al-Imam Rabbani Al-Arif Billahi Ta'ala Asy-Syaikh Abdul Wahab Sya'rani, baibadah itu apapun nang digawi jangan mencari apa-apa, cari ridhanya Allah. Bila disuruh ya sudah ai, kaitu nah. Jangan maandalakan bila surang baibadah itu seolah-olah surang itu rasa bujur sudah, seolah-olah surang itu rasa ahli surga, surang itu kaya selamat sudah. Banyak kisahnya ini, banyak, kada sedikit, kada sedikit tentang itu, kada. Artinya napa? Amun ikam baharap, artinya napa? Maharapakan baibadah handak masuk surga, dahulu dikisahakan. Bukan di situ. Nah, ridhanya Allah tu paling mudah mendapatakannya pulang dengan syafaat Rasulullah. Mendapatakan syafaat Rasulullah, cari dulu kalau sebagai murid ridhanya guru, pahamlah? Seorang bini ridhanya laki, seorang anak laki-laki ridhanya kuitannya. Ikam kada bakalan mendapatakan ridhanya Allah kalau kada mendapatakan dahulu syafaatnya Rasulullah. Kayapa inya? Kayapa handak mendapat syafaat Nabi amun kada mendapatakan ridha kuitan? Ini anak laki-laki. Seorang murid amun kada mendapatakan ridha guru, Seorang bini kaya apa handak mendapatakan ridha amun kada dapat ridha lakinya. Nah, di situ nah betiti dulu bujur-bujur. Lah titii, bagamat menitinya, menjalaninya. Nang kaya apa kita mendapatakannya? Karena di situ napa? Atiullaha wa atir rasul wa ulul amri minkum. Taatlah ikam kepada Allah, taatlah ikam lawan Rasul. Wa ulul amri, pemimpin ikam. Minkum, daripada ikam jua. Haninya anak ka kuitan. Lah, itunya jalannya. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat aja lah berataan. Kita sama-sama mudah-mudahan akan menjadiakan renungan gasan kita pulang nah. Kita menarusakan nang minggu tadi, ini masalah perjalanan hidup. Ya, berapa kali perjalanan kita nih hidup. Dari awalnya kita belum ada. Sampai diulah ulih kuitan, tiada lain daripada nur Rasulullah jua di alam rahim. Sampai kita lama lahir, apa lahir, sampai ke dunia, sampai kita ke alam kubur, dibangkitakan. Setelah hari dibangkitakan, hari kebangkitan, dan itu sudah siap-siap kita berataan. Jadi artinya hidup ini apakah gasan mati? Kada. Hidup ini persiapan untuk menghadapi kehidupan selanjutnya. Pahamlah? Di situ pertanggungjawaban selama kita hidup di dunia ini. Nah, pertanggungjawabannya kena setelah kita melewati satu pintu, nang pintunya itu dinamaakan kematian. Waktu melewati pintu itu, ngarannya itu sakaratul maut. Nabi itu maajarakan, "Allahumma inna hawwin alaina fi sakaratil maut." Minta ringanakan, minta mudahakan, minta jangan sakitakan banar di kala sakaratul maut. Pintu dulu tuh. Nah, kita manarusakan nang minggu tadi. Kita sudah sampai di perjalanan di yaumil mahsyar. Hari-harinya ini belum saat-saatnya kita diurus, belum. Lagi saat-saatnya ini terjadi. Bila kada percaya, kada beiman. Kada beiman inya. Sesuatu nang akan terjadi lawan kita setelah kita kadada di sini kena. Makanya jar urang bahari, kada usah haja bamamanangan di dunia nang ini. Nya kena di sana ngalih banar. Ai ja jar ikam maakali di dunia ni kada apa-apa. Kada apa-apa. Samuaan akan kita pertanggungjawabakan kena. Dipertanggungjawabakan apa nang kita olah dan gawi sehalus apapun di dunia nih. Ingatlah pepatah. Pepatah tuh lah. Kalau dusa, ini pepatah urang bahari nih, guru bahari. Kalau dusa, ini dusa nih, kita kada bakalan kena diambil urang, tahulah. Tapi kalau pahala kita bisa diambil urang kena. Kenapa? Andai kata kita bermasalah di dunia nih pang, bisa-bisa pahala surang kena nang diambil. Bahaya. Bahaya. Minggu tadi kita mengisahkan di antaranya apa? Di yaumil mahsyar itu dijelasakan oleh ulama, matahari itu diparakakan, parak lawan kepala, parak banar, luar biasa panasnya. Dan bermacam-macam kisah riwayat daripada ulama mengisahkan nang kaya apa kena keadaan matahari itu di yaumil mahsyar. Apakah sampai di situ ja kah? Kada. Panas banar berarti kalau dipikirakan, iya. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi jalan. Artinya, amun kada handak kapanasan kena di yaumil mahsyar, gawiannya ada di dunia nih. Jadi, kalu pang gawian itu kena kada. Gawiannya itu supaya kita jangan kapanasan di yaumil mahsyar itu ada di dunia nih jauh gawiannya. Di sini gawiannya. Apa-apa minggu tadi dikisahkan, qala alaihi salam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillil arsy yauma la zilla illa zilluhu." Tujuh jenis, jar Rasulullah, tujuh macam nang mana Allah kena memberi naungan lawan inya, naungan cahaya nang di hari itu, la zilla illa zilluhu, kadada naungan kecuali naungannya Allah. Kalu pang ada naungan di hari itu kena kadada. Kadada. Kalu pang istilah kata, aku ja bapayung ai badahulu kena, kadada. Cuman ada gawian-gawian nang mana gawian itu bisa manjadiakan walaupun matahari itu cuman dua jengkal, sajengkal pada kepala, tapi kada panas. Apa inya? Kita mambuliki minggu tadi. Nang pertama, al-awwal, imamun adilun. Siapa? Pemimpin nang adil. Pemimpin nang adil. Nang mana pemimpin itu bujur-bujur inya mamikirakan nang dipimpinnya. Ada kisah. Umar bin Abdul Aziz, beliau itu di zaman Khalifah Sayyidina Umar. Urang seberataan handak maangkat sidin. Kada ja sidin. Cuma permintaan urang, akhirnya napa? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz maihakan jadi pemimpin. Apa jar sidin? Taatlah bubuhan ikam kalian berataan kepada aku selama aku taat lawan Allah. Bila aku sudah kada taat lagi lawan Allah, tinggalakan aku, jar Umar bin Abdul Aziz. Artinya apa? Amun Allah aja kada kutaati, apalagi baya bubuhan ikam. Sama tamsilnya. Amun lawan kuitan aja kada ditaatinya, lawan Allah aja kada ditaatinya, lawan guru kada ditaatinya, apalagi lawan urang. Jelas lah? Imamun adilun. Imam nang adil. Jaka ibarat adil tu kaya apa ya? Membagi ini jurang gasan fakir miskin, ayo gasan fakir miskin. Ini jurang gasan urang nang kadada, julung gasan nang kadada. Ini jurang gasan fakir miskin, nya kada, gasan keluarga dahulu. Panjang pang kisah lah, imamun adilun ni lah, imam nang adil ni nah. Siapa pulang nang kadua? Jadi imam nang adil ini kena di yaumil mahsyar, inya kada kapanasan walaupun matahari itu diparakakan pada kapalanya. Nang kadua, wasyabun nasya'a fi ibadatillahi ta'ala. Kena seorang pemuda, nang mana pemuda itu tumatan lagi halus sampai inya dewasa. Inya gawiannya napa? Fi ibadatillahi ta'ala. Inya selalu baibadah kepada Allah dan inya menjauhi maksiat apa nang dilarang Allah dan Rasulullah, dijauhinya sampai inya dewasa. Artinya apa? Barakat pengorbanannya itu nah, menahan diri, pahamlah. Menahan diri itu dari godaan. Luar biasa godaan. Apalagi di zaman akhir zaman nang kaya ini. Oi. Hidup di akhir zaman ini laksana menggenggam bara api. Apalagi seorang pemuda. Seorang pemuda umpat nang kaini salah. Dibenci Allah dan Rasul. Kada diumpati, tahungkil lawan urang. Sedangkan keadaannya bukan hukum lagi nang diumpat, tapi aturan zaman nang diumpat. Nah, hidup di zaman itu kaya apa? Amunnya sampai itu kawa manahan diri, kawa menjaga diri, behimat. Betapa besar pertolongan Allah lawan inya. Artinya napa? Luar biasa Allah tu menolonginya. Kawa inya menjaga. Dijaganya dirinya. Jauh dari maksiat. Lawan inya baibadah kepada Allah. Menjaga. Karena nang ditakutanakannya napa? Azab Allah. Dapat naungan inya kena di yaumil mahsyar. Seorang pemuda ini. Warajulani tahaba fillah. Nang ketiga, dua orang nang saling menyukai karena Allah. Ati bedua, betiga, beampat, belima, beenam, suka saling suka. Nang ini suka lawan nang ini, nang ini kada sarik lawan nang ini, nang ini ketuju takumpul nang ini karena Allah. Bukan karena siapa-siapa, karena Allah. Kenapa? Artinya bakawan, bakawan kah? Badua. Kada ada tujuan lain. Inya bakawan, inya taparak, inya takumpul, inya tasatu, inya tajalin, inya taikat tuh kada ada lain. Tujuan kenapa? Hanya karena Allah. Karena Allah aja. Artinya apa? Warajulani tahaba fillah. Kadada bamusuhan inya. Kadada inya saling membanci. Kenapa? Karena inya karena Allah. Nang ini kena dapat naungan di surga. Apa di yaumil mahsyar? Bukan ke surga, balum kisahnya kita ini balum. Hanyar kisah di yaumil mahsyar. Ini balum di pengadilan lagi. Balum. Ini keadaan kita masih balum menuju lagi timbangan tu balum. Balum menuju timbangan, balum lagi. Balum diperintah lagi kita apa? Menyeberang siratal mustaqim, jar urang bahari. Nang mana jembatan sirat, nang sirat atau jembatan itu diriwayatakan panjangnya itu perjalanan kurang labih 500 tahun perjalanannya. Dikit lah. Kalau pang sakali beluncat, ya aku kena beluncat aja sudah jadi lah. Kadada perjalanannya. Nah, nang ketiga napa tadi? Warajulani tahaba fillah. Kaya apa mun betiga bakawan? Kadada. Aku jadi bakawan nang ini ya supaya kawa minjam duit banar. Misal, baitu tu kan bukan karena Allah ngarannya. Aku suka lawan nang ini, ya kalau kena lewat muka rumahnya, kawa singgah-singgah ka umpat ngini, bukan karena Allah ngarannya. Artinya napa? Karena di sini tahaba fillah. Artinya napa? Bujur-bujur saling suka. Kada membenci. Nah, kada memusuh. Takawan inya, suka inya, bujur-bujur nang karena Allah lah, nang karena Allah. Fillah, urang ini kena dapat naungan di yaumil mahsyar. Nang ketiga, artinya kada bemusuh inya. Warajulun Talabathum ra'atun zatu jamalin faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Ampat laki-laki, nah pulang. Nang di apa? Nang dirayu oleh bebinian. Lalu faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Jadi jar laki-laki nang ini, maka bebinian yang ini bungasnya napa? Amratun zatu jamal, jamalin. Nah, nya bungas. Tapi napa jamalin ini si laki-laki ini faqala lalu bepander, bebiniannya ini bungas banar. Bungas, sudah bungas julai. Cantik pulang. Lah, bungas bebiniannya. Uma, membari banar kaitu nah. Merayu, merayu nih. Merayui jaka ibarat tu kak jar lah. Sudah bungas, sugih jaka ibaratnya. Kita kawin yuk. Atau membawa bejinah, pahamlah. Merayu, karena rujukan di sini nih paham inya tu merayu ini nih membawa bezinah, membawa beduaan, kaitu nah, membawa beduaan. Lalu laki-laki ini berkata, bepander nih, apa jar laki-laki ini? Inni akhafullaha rabbal alamin. Aku takutan anu ai lawan Allah. Aku kada wani. Bah, ngini lah. Belum inya membawa, kita sok menggatil jua lah. Nah, lalu laki-laki ini bepander, apa ujarnya? Aku takutan. Takutan aku. Kenapa? Karena Allah itu Maha Tahu. Allah segala-galanya, Allah membenci. Karena Allah Tuhan seru sekalian alam. Aku kada wani. Nah, laki-laki ini adalah salah satu daripada tujuh dalam kitab ini nang kena dapat naungan di yaumil mahsyar. Tahan dirayu. Tahan dirayu. Nah, warajulun zakarallaha ta'ala khaliyan fafadat ainahu minad dam'i min khasyatillahi ta'ala. Nang kalima pulang, seseorang tu nang berzikir kepada Allah, artinya napa? Ingat Allah, berzikir. Inya baca salawat, inya beristighfar. Apa aja nang dibacanya lawan Allah nih? Khaliyan fafadat ainahu minad dam'i min khasyatillahi ta'ala. Inya beamalan itu dalam keadaan apa? Bahinip, indah kelihatan urang. Karena inya memandang apa? Inya handak beurusan lawan Allah haja. Indah. Kalau takutan urang apa? Kelihatan urang. Indah tadi. Betampak indah. Kada handak. Dililihat urang tu kada handak. Artinya napa? Indah tadi. Kalau terbagi, karena di hadapan manusia ini kita kalau napa timbul niat. Ujar iblis, nyaringi bacaan sedikit, nyaman terdengar mintuha. Hah? Ujar iblis nang saikung pulang, pasihakan bacaan, nyaman urang tahu. Bagus suara ikam. Ya kaiannya tu ikam mendangar lah, jar aku mengaji tadi mendangar aja urang. Kenapa ikam kada menangis? Ya, sedih kalau jar. Ah, sedikit banar lah. Menyepi inya. Kada handak batampak, basambunyi. Nya pahamlah, urang baibadah, arti khalwat itu, ada khalwat itu ada bakurung di kamar. Ada urang khalwat itu menutup diri, pahamlah. Khalwat itu artinya badinding, bahijab, supaya jangan tampak oleh urang dan inya hanya handak bahubungan lawan Allah. Itunya. Karena khalwat itu apakah harus di dalam goha, harus di atas gunung aja kah, harus di kamar? Kada. Bahkan ada sebuah kisah, ada seorang wali Allah, inya bakhalwat di komplek pelacuran, kaya apa? Inya mauji dirinya, sanggup kada? Amun kita, yakin aja sudah, berelaan aja. Jangan handak bahaluat di komplek nih itu ya lah. Masuknya sudah lain niat nih, percaya aja. Lain sudah. Artinya apa? Dengan inya batutup diri itu nah, berarti inya mendindingi lawan makhluk, pahamlah? Indah dilihat makhluk, indah hubungannya lawan Allah tu pagat. Jadi diulahnya napa? Hanya inya dan Allah. Nah, seorang ini baibadah dalam keadaan apa, menyurangan, sampai-sampai inya ini ainahu minad dam'i min khasyatillahi ta'ala. Dikalanya baibadah surangan nintu sampai babanyu matanya manangis. Nah, dua matanya, ainahu. Dikalanya baibadah itu, titik banyu matanya manangis, basah, apa, matanya manangis. Ada kita kada melihat lu ke higa. Adakah di higa ni kadada kah? Mbah ada urang menangis tu kisah nang kisah husu tadi lah. Kisah husu tu kita nih tu. Urang nang bujur kada, justru inya sembunyi. Kada handak katahuan urang. Dikala inya sunyi itu, di situlah inya menghubungakan dirinya lawan Allah sampai inya menangis. Sampai inya menangis. Kenapa? Min khasyatillahi ta'ala. Karena takutannya lawan Allah Ta'ala. Ingatlah nang dikisahkan oleh Habib. Napa jar sidin? Imam Ali handak sembahyang aja menggatar. Kenapa? Karena ini nang pacangan dihadap ini Allah. Nah, sama dengan ini, baibadah, bawirid inya, banyurangan, urang kada tahu, sampai inya manangis bujur-bujur. Artinya baca taubat apa, babanyu mata, bujur-bujur inya manangis. Kenapa? Takut kepada Allah. Salah satu urang nang dapat naungan kena di yaumil mahsyar. Mun nang kaitu jar aku basasambunyi aja sudah, supaya jangan kelihatan urang. Kena hanyar aku menangis di situ jar inya. Oh, lain sakalinya. Kenapa jar urang menyurangan aja? Oh, sakalinya dalam hati tadi handak tapakur lawan Allah. Sakalinya pang napa? Sambil mahayal. Lain kisah nintu. Jadi mun kita nang kada paham, umpati nang biasa aja sudahlah. Itu urang nang baibadah basambunyi inya. Artinya napa? Gawian-gawian dalam keadaannya berzikir kepada Allah, artinya menghubungkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, orang sufi kaya itu. Kalau orang-orang sufi, mana ada nang tahu? Maka ada nang tahu. Kenapa? Karena inya bersembunyi. Disembunyiakannya dirinya. Kada handak ada nang tahu kecuali hanya Allah. Nah, itu aja sudah. Bahkan dalam satu riwayat, dalam kitab Al-Wali, wali surang tu kada tahu bahwa inya tu wali, dan inya surang kada tahu lawan wali kaya apa. Saking tingginya tu lah, gitu urang lah. Mun kita kada, "Eh, tahu kah lawan aku, ha?" Jadi lah. "Aku ni jangan-jangan wali sako." Nah, inya surang. Padahal hanyar bisa nang kaitu aja lah. Di situ kehilapan kita. Nah, lima sudah, nang kaanam pulang. Warajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha an shimalihi. Urang nang basadaqah lawan tangan kanan, leh, sampai-sampai tangan kiwanya tu kada tahu. Artinya pemantik ini disembunyiakannya sedekahnya, disembunyiakannya. Inya basadaqah itu kada handak ada nang tahu. Dalam artian, sampai-sampai tangan kanan basadaqah, tangan kiwa aja kada tahu. Mungkin lah kira-kira kita basadaqah tangan kanan, tangan kiwa kada tahu? Kada mungkin kalo, mantik sebujurnya ini. Artinya napa? Disembunyiakannya. Lalu pang misal ada urang basadaqah, minta bacaakan, bolehlah, bagus saja. Bagus dari mana apa? Daripada nang kada basadaqah nitu pang. Bagus mana? Samuaan kebaikan itu tatap ada nilainya. Nah, inya. Cuman ada nang jaka ibarat jadi amas tu, ada amas 99 jadinya. Ada jadi amas 70 jadinya. Ada amas berapa lagi tu? Ada aja. Ada aja nilainya. Cuma jadi amas berapakah kada tahu. Nah, nang dimaksud ini kena nang salah satunya dapat naungan kena di Yaumil Mahsyar adalah urang nang basadaqah, bahinip inya kada handak tahu, kada nang tahunya bahwa inya basadaqah. Itu nang kaanam, nang katujuh pulang. Warajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid. Kaum pang nang ini nih, nang nyata. Siapa? Rajulun, seorang laki-laki. Mu'allaqun qalbuhu. Hatinya itu kada ada lain. Kada ada lain hati ini. Di qalbuhu, di hatinya itu apa? Bil masajid. Masjid aja dipikirakan. Artinya apa? Handak baibadah aja gawiannya. Handak di wadah nang bagus saja. Dipikirakannya itu aja, di hatinya nih ada itu aja. Ada. Di hati ini itu aja ada. Artinya apa? Kada handak kamana-mana amun kada jadi ibadah. Itu nah mantiknya. Itu aja tarus nang dicarinya. Nah, ini adalah salah satu urang nang kena dapat naungan di Yaumil Mahsyar. Uma jar, amun nang kaini aku sebuting-buting kada nang tegawinya nah. Di antara tujuh nini bilang luput semuaan pang nah. Kadada, kaitulah bapendapat lah. Misalnya kita bapendapat nih, kada. Kita ulangi lah. Kita ulangi. Di antaranya nih. Di antaranya. Ini kita tarusakan dulu. Siapa-siapa mereka ini? Kada kawa kita manggawi. Kada kawa. Oh, misalnya kada kawa aku nang kaini kaini nah, basadaqah kada kawa aku mun kada kawa. Kada nyaman hati mun kada dilihat urang, kena bila kada dilihat urang disambat urang. Ai babarang aja. Kada apa-apa. Menulis pulang ngaran, minta umum makan di masjid, kada apa-apa. Ada aja nilainya, bagus aja semuaan. Karena ada hadisnya, nang bagus itu ilal ihsan jua. Kembalinya kepada nang bagus jua. Berangkat dari nang bagus, jazaul ihsan ilal ihsan. Nang bagus tetap menghasilkan kepada nang bagus jua. Itu pang nilainya tadi, Pak. Cuma ada jadi amas 99 kaitu nah. Ada jadi ini, jadi ini. Itunya. Nah, limbah nintu pang pulang itu perjalanan selama kita di Yaumil Mahsyar, artinya matahari itu diparakakan. Diparakakan. Dan kita menuju ke mana itu? قال النبي عليه السلام: يوضع الميزان بعد دخول هؤلاء الجنة. Ujar Rasulullah, akan diandak timbangan amal bila ikam sudah masuk ke dalam surga. Jadi hendak kita masuk ke sana, kita diandak masuk dulu ke timbangan amal. Lalu kita betakun, nang kita gawi di dunia nih, nang kita gawi di dunia nih, kita memuji Rasulullah, kita memuji Allah dengan berzikir, dengan bersalawat, macam-macam nang kita baca. Oh, membaca salawat, baca istighfar, bujur kita baca. Dalam keadaan cukup syarat tadi lah. Arti cukup syarat tu apa? Umpama syarat kita beramalan tu kan ada. Syaratnya ada. Banyak syaratnya. Dibahas oleh fikih. Kamana inya? Nah, وأما لواء الحمد فهو فوق السماوات. Adapun panji, jaka ibarat tu, pujian nang kita ulah selama dunia ni, itu berada di atas langit. Nih, kaya malam ini aja nah, ini ceritanya ada di langit sana nih. Lalu ditakunakan, سئل رسول الله عليه السلام عن لواء الحمد وعرضه وطوله. Ditakunakan oleh Rasulullah, "Ya Rasulullah, jaka ibarat catatan bendera pujian ulun tu nah di mana andakannya, apa ganalnya lawan panjangnya berapa catatannya tuh?" Catatannya. فقال عليه السلام: طوله مسيرة ألف سنة. Nah, jar Rasulullah, panjang nang itu kain nang tulisan gasan mambuat tulisan amaliyah ikam tu nah, jar Rasulullah, itu selama perjalanan apa? ألف سنة, perjalanan 1000 tahun. Nah, tulisan kita nih. Apa nang digawi? Nah, catatannya. Panjang banar catatannya. Nah, di panji ini tu pang apa tulisannya pulang? Di panji ini tu nah apa tulisannya? Tulisan di panji ini tu apa tulisannya? Ternyata di panji itu tulisannya tu napa? مكتوب عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tulisan di panji itu, nah, bebentang. Tulisannya لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tulisannya. Panjangnya berapa tulisan itu? Perjalanan 1000 tahun. Ya. Nah, وعرضه ما بين السماء والأرض وأسنانه من ياقوتة حمراء وقبضته من فضة بيضاء وزبرجدة خضراء. Berapa pulang lebarnya? Panji itu berapa lebarnya? بين السماء والأرض, antara langit lawan bumi lebarnya. Tulisan itu. Limbah itu pang وأسنانه, ulir-ulirnya itu pang dari apa pulang? من ياقوتة حمراء, dari yakut habang. Uliran tulisannya nih dari yakut habang. وقبضته من فضة بيضاء وزبرجدة خضراء. Nah, pingkutannya pang, pingkutan panji ini tuh tadi dari apa? Dari perak putih. وزبرجدة خضراء. Limbah itu lawan barjat hijau pingkutannya aja. Catat apa? Kaya bendera lah. Kaya bendera. Nah, maktubun fiha salasatu astur. Dalam pucuk di atas panji itu, panji itu salasatu astur, itu ada tiga baris tulisan. Kena nya berangkat belajar nih, nya di dunia nih kalau handak tahunya, amun di sana kena handak tahu awam dah. Apa ninto ya lah. Nang kaya urang bukit aja lagi kena ngalih. Nah, sakalinya apa? Ada tiga baris tulisan. Tulisan nang pertama, al-awwalu bismillahirrahmanirrahim. Nang pertama tulisannya bismillahirrahmanirrahim. Nang kadua wasanil hamdulillahi rabbil alamin. Nang kadua alhamdulillahi rabbil alamin. Nang kadua. Nang katiga wasalisu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tulisan nang katiga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, berapa pulang panjang setiap baris tulisan tu, berapa pulang? Tulu kulla satrin masiratu alfi sanatin wa indahu sab'una alfa liwain. Panjang setiap baris tulisan itu perjalanan 1000 tahun sebarisnya. Kaya apa menulisnya? Nah, nang di parak tulisan itu pulang terdapat 70.000 pulang liwain, liwa, panji. Panji. Tahta kulli liwain sab'una alfa saffin minal malaikah. Setiap tulisan itu, 70.000 itu, ada pulang 70.000 barisan malaikat pulang di bawah tulisan tu ada pulang. Sapalih mengisahkan Bismillahirrahmanirrahim tu mudahlah junahnya, junah, paham lah junah. Ada pengawal, malaikatnya ada. Makanya hati-hati banar, makanya Rasulullah menyuruh apapun nang kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Panji. Babila mambuatnya ni nih, panji-panji ni nih? Selama urang maulah panji itu, kena nih, wa yakunul kuffar fi rahatin minan nar madama liwaul hamdi madruba. Jadi urang-urang kafir, waktu maulah nang apa, urang kafir ini kan minan nar nih, daripada api neraka jahanam nih. Inya napa? Selama urang maulah tulisan itu diistirahatakan. Di neraka tu diistirahatakan waktu maulah tulisan nih. Saking rahmatnya. Nah, nya. Nah. Nah, fa idza huwilal liwa'u fahina idzi yusyaqul kuffaru ilan nar. Limbah tuntung tulisan itu, lalu dipindahakan orang-orang kafir itu ke neraka. Limbah tuntung tulisan itu. Nah, tuntung itu. Gasan siapa naungan-naungan ini? Nang panji ini nih. Hah? Wa fil khabar, idza kana yaumul qiyamah yunsabu liwa'us sidqi li Abi Bakrin radhiyallahu an, wa kullu siddiqin yakunu tahta liwa'ihi. Ada khabar dari ulama, kena idza kana yaumul qiyamah, bila datang hari kiamat kena, yunsabu liwa'u, maka napa, diandak, ditajak panji ini nah, as-sidqi li Abi Bakrin radhiyallahu an. Gasan siapa? Gasan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Gasan sidin aja kah? Perhatikan sini. Wa kullu siddiqin yakunu tahta liwa'ihi. gasan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lawan urang nang jujur, bapegang bujur-bujur lawan Sayyidina Abu Bakar. Jadi urang nang jujur di dunia, kena inya akan takumpul di bawah panji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Di dunia nih. Nah, waliwaul fuqaha, waliwaul fuqaha'i li Muaz ibni Jabalin radhiyallahu an, wa kullu faqihin yakunu tahta liwaihi. Dan panji fuqaha itu gasan Sayyidina Muaz bin Jabal. Kenapa? Dan pulang, wa kullu faqihin yakunu tahta liwaihi, dan gasan urang ahli fikih nang baada di bawah panjinya Sayyidina Muaz bin Jabal, artinya menjalanakan apa? Ilmu atau maambil daripada Sayyidina Muaz bin Jabal. Nih, sambung tarus lah. Jadi urang-urang nang anu tegabung di sini. Kena ada urang dermawan tegabung di sini. Ada urang nang anu tegabung di sini. Urang nang engken tegabung di sini. Urang nang merampas harta dunia gitu urang tegabung kena di sini. Jadi tegabung aja tarus. Lah, tegabung tarus. Di mana inya? Di dunia tegabungnya. Nah, itunya. Nah, kaya apa pulang binatang? Ini kan manusia nih. Binatang-binatang kaya apa pulang? Kan tegabung ka sini, ada tegabung ka sini. Sampai-sampai fayunadi ummatu bidzalik. Lalu beliau Rasulullah itu menyerukan umat. Mengiau umat nih. Dan beliau memerintahkan apa? Fayaquluna bismillahirrahmanirrahim. Jadi jar Rasulullah ucap apa? Mereka mengucap seberataan bismillahirrahmanirrahim. Nah nya. Fahina idzin yafsilullahul qada'a bainal khalaiq. Nah, dikala urang membaca bismillahirrahmanirrahim itu, di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memutusakan keputusan hukum di antara makhluk. Kenapa? Gara-gara bismillahirrahmanirrahim itu, makanya cucuk dalam kitab apa kita baca terdahulu, Allah tetap memberi rahmat lah. Nah, kemudian pulang gasan binatang kaya apa? Summa yaqulullahu ta'ala lil wuhusyil wal bahaim kunu turaba, turab. Nah, binatang pang pulang kamana nih? Binatang nang liar-liar nitu kamanaan? Inya jadi dabu pulang. Kalu pang binatang tu masuk neraka kada? Babi, liwar babi itu sudah haram kalo. Makannya nang rigat-rigat kalo. Kalu pang babi itu pulang pemakannya mencuntan aja gawiannya. Kalu pang babi itu masuk neraka kada? Kada. Makanya kita ini kurang-kurang bisa tababaik nintu nih kena nih. Disumpah urang pulang sakampungan, bungul banar babi ngintu aja lah. Habis Jawa aku dicabutinya. Sudah napa sumpah urang, tatap disungkalnya jua. Mati babi itu. Babi, babi itu haram. Bahkan babi itu makan kotorannya sorang. Bahkan babi itu mengandung cacing pita. Pemakannya pulang ampun urang aja dimakannya tarus. Jawa urang, niur urang, habis disungkalinya. Sakampungan manyumpah aja berataan. Bungul banar babi ngitu ya, dasar babi ya lah. Mati babi ini. Masuk neraka lah? Kada. Kemana kebuliknya? Kunu turaba. Inya kembali jadi dabu, kembali ke tanah, paham lah? Babi. Nah, inya. Nah, semuaankah binatang jadi ke situ? Adakah binatang tu nang masuk surga jua pada akhirnya? Qala Muqatilun, asyrun minal hayawanati tadkhulul jannah. Berkata Imam Muqatil, ada 10 binatang nang masuk surga. Ada. Kenapa binatang ini masuk surga? Karena binatang aja masuk surga. Kenapa? Karena satu, apa-apa binatang ini? Naqatun, naqatu Salihin. Untanya Nabi Soleh. Jadi unta Nabi Soleh itu masuk surga jua. Kenapa? Karena tuhuk ditunggangi Nabi. Wa ijlu Ibrahim. Anak sapi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim itu ada bisi anak sapi. Dua. Nang katiga, wa kabsyu Ismail. Ya, kayak ibarat kita tuh apa? Kibas. Wa kabsyu, kabsyu itu kan kibas. Ini kambing kibas nih, maka kambing itu kibas sudah ya lah. Kabsyu kabasa, kibas. Nah, kibasnya Nabi Ismail masuk surga jua. Waktu Nabi Ismail handak disembelih, diganti dengan kibas. Surga jua kibas nini. Wa baqaratu Musa, sapinya Nabi Musa pulang. Dua sudah sapi lah. Kita kada tertulis nih ijul, kada dengarnya di sini lagi, bajulai. Belum. Sapi aja kawa masuk surga. Nah, limbah itu wa hutu Yunusa. Iwak paus Nabi Yunus. Nang waktu menyelamatakan Nabi Yunus, waktu dibuang oleh urang kapal, kan menumpang kalo nih Nabi Yunus kan, artinya bila kapal nih handak karam diundi Nabi Yunus lah nang namanya terpilih. Akhirnya napa? Nabi Yunus dibuang ke laut, dimakan apa, ditaguk oleh hiu. Nah, hiu ini tadi nang menyelamatakan wa hutu Yunusa ini masuk surga jua. Yunus, napa? Ikan paus. Wa himar. Padahal himar ini artinya napa? Kuda halus. Ujar bahasa kita tuh apa? Ya keledai. Nah, wa himar Uzairi. Keledai Nabi Uzair. Keledai Nabi Uzair. Nang keenam. Sudahlah, mencatat kah? Keledai Nabi Uzair. Wa namlatu Sulaimana, samut namal, anam, namal, samut, samutnya siapa? Nabi Sulaiman. Nya samut. Kenapa samut masuk surga? Karena samut ini rancak mengawani Nabi Sulaiman duduk. Kawannya bepander. Ya. Samutnya Nabi Sulaiman. Wa hudhudu Balqisin. Burung hud. Makanya di Quran surah Hud. Ratu Bilqis. Burung hud. Nang kesembilan, wa naqatu Muhammadin alaihi salam. Untaknya ampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unta sidin. Nang rancak mengawan sidin. Surga jua. 10 binatang nih. Nah, nang ke-10, nang ke-10. Wa kalbu ashabul kahfi. Anjing nang mangikut atau memberi petunjuk lawan para penghuni goha. Anjing. Jadi adalah jar lah anjing masuk surga, kaya itu kalo tah? Lah, han jar anjing tu haram, kanapa masuk surga? Ini penjelasannya nah. Penjelasannya nah. Lah, kita nokan lah. 10. Yusayyiruhu Allahu ta'ala fi suratil kabsyi wa yudkhiluhu jannah. Anjingnya Ashabul Kahfi itu kena waktu handak dimasukakan ke surga, inya menurut riwayat suratil kabsyi diubah rupanya kaya seekor kibas, kada kaya anjing lagi. Jadi anjingnya Ashabul Kahfi itu, kena inya handak dimasuk ke surga itu diubah, diubah rupanya fi suratil kabsyi. Lalu limbah diubah nang kaya kibas itu, hanyar wa yudkhiluhul jannah, dimasukkanlah inya ke dalam surga. Jadi kada, menurut riwayat kada berupa kaya anjing tu kada. Diubah kaya kibas. Nah, namanya pun kada dikatakan kalbun lagi, kada. Kada dikiau napa, kada dikiau nang, jadi riwayatnya kaya ini, anjing itu diubah rupanya kaya kibas dan kada dikatakan itu namanya itu, kalau anjing kan kalbu, kalbun, ya lah. Asal katanya kan kaya itu. Makanya hati-hati, qulub atau kulub, ya lah. Amun qulub hati, ala bizikrillahi tatma'innul qulub, jadilah, ya lah. Atas mengingat anjing hati jadi tanang, nah kaya itu nah. Kaya itu kalo, ala bizikri, atas mengingat Allah. Ala bizikrillah, atas ingat apa, dengan mengingat Allah, tatma'innul, hati apa, ada ketenangan ada di hati, ada di anjing, kaya itu nah. Sedikit aja hurufnya lah. Nah, setelah inya diubah jadi kibas tadi, kada dikiau lagi anjing, kada. Kada dikiau anjing, kada. Inya kada. Terhapus. Kenapa? Wasmul kalbiyati zailun anhu wa yusammunahu turama. Diganti sudah. Nang ngaran anjing tadi diganti, tahapus ngarannya dari awak nang berubah kibas tadi, tahapus. Kada dikiau anjing lagi, kada. Ampih. Dikiau ampih. Artinya napa? Anjing tu nah, rigat. Sejak inya berbuat baik, ampih dikiau anjing. Ampih. Ini mantiknya. Di hadapan Allah kada dikiau anjing lagi, kada. Kada pang dikiau ahli maksiat, kada. Siapa inya dikiau? Dikiau siapa inya ni? Ampihnya wa yusammunahu turama. Dinamai dengan turam. Amun dibacakan turama, amun batahan pun turam. Jadi dibaca tu turam. Jadi ada riwayat nang mamadahakan nama anjing itu turam. Nah, tapi pulang ada pendapat nang lain manuakan wa qila qitmirun. Ada pendapat nang lain apa madahakan qitmir. Ada pulang pendapat nang lain. Jadi anjing itu tiga namanya sebujurnya. Tiga. Ada riwayat memadahkan turam, ada qitmir. Cuma kada dikiau lagi anjing, kada. Kada dikiau anjing lagi, kada. Nang saikung napa memadahkan wa qila hubanun. Nah, riwayat nang sebuting napa? Dikiau huban. Jadi hati-hati, "Hei huban," jelah. Berarti asalnya tu anjing tu lah asalnya. Tapi ampih jadi anjing, jadi huban pulang. Nya biasanya berhulu sungai kaya ini nih, behuban, nya, oh, behuban kalo tah. Ya lo, Bos. Napa behuban? Berarti asal usulnya nang kaya itu sako. Kada lah. Begaya sedikit. Jadi apa kisahnya nih? Ada tiga nama. Nang intinya itu ampih dikiau anjing. Satu kiauan dinamai Qitsmir, apa, Turom, limbah itu Qitsmir dan Huban. Tahunya kita napa? Qitsmir aja lah. Padahal tiga ngarannya. Nah, iya. Cucuk ja aku rancak tuh kada sing bukahan, mun dua tertinggal lagi. Yang kada belajar. Itu kalau tuhuk aku sudah maisimnya jadi lah. Aku tahu asal ikam anjingnya Qitsmir, kada sing bukahan jua masih. Tertinggal masih. Kayapa garang warna anjing itu? Wa launuhu asfaru. Warnanya itu kuning. Jadi anjingnya Ashabul Kahfi itu kuning warnanya. Kuning. Kuning itu warnanya lah, warna anjing Ashabul Kahfi. Kita lanjut. Wa yuqalu yu'ta bi'alimin yaumal qiyamah minal ulama'i min ummati Muhammadin fayuqafu baina yadaillaha ta'ala. Wa yuqalu yu'ta bi'alimin. Lalu dikatakan nih, satu pendapat, kena akan didatangakan seorang alim bebila yaumal qiyamah minal ulama, pada hari kiamat itu dari kalangan ulama, ada didatangkan kena orang alim dari kalangan ulama. Dari mana inya ulama ini? Min ummati Muhammadin, daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baapa ulama didatangkan? Fayuqafu baina yadayillaha ta'ala. Urang ulama nini kena akan diberdiriakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikiau, dikiau. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala napa berfirman? Fayaqulullahu ta'ala, "Ya Jabrail, khuz biyadihi wazhab bihi ila nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai Jibril, ikam pingkut tangan urang alim ni nah. Pingkuti tangan urang alim nih." Tapi dengan catatan tadi lah, urang alim ni bujur dari kalangan ulama. Bujur alim kaya itu nah. Dan inya dari kalangan ulama. Apa jar Allah? Pingkuti tangan ini. Lalu ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyadihi wazhab bihi ila nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril, ujar Allah, nih pingkut tangan urang alim ni nah. Ikam memingkutnya. Kanapa? Wazhab bihi ila nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bawai inya, jar Allah, menuju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril membawanya. Dibawa, ujar Allah, "Hai Jibril, bawa urang alim ini." Ka mana membawa? Bawai inya menuju Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayati bihi ila nabiyyi alaihi salam wa huwa ala syati'il haudi yasqin nasa bil aniyati. Lalu malaikat Jibril membawa urang alim nitu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ala syati'il haudi yasqin nasa bil aniyati. Sedangkan Rasulullah waktu itu napa? Lagi duduk di tepi, di pinggir telaga Kausar. Nah, inya baapa sidin situ? Rasulullah ini baapa duduk di telaga Kausar ini? Oh, membari urang nginum berataan. Baapa sidin membari urang berataan nginum? Lawan apa? Bil aniyati, lawan wadah-wadah. Ujar Allah, "Jibril, tuh bawai urang alim tuh nah. Nang orang alim itu dari kalangan ulama, pahamlah? Alim, ulama itu inya mamakai, kada hanya manyuruh urang aja. "Hei," jar, "jaka ibarat kaini, kaini lah, ayo pikirakan rumah Allah," jaka ibarat, inya kada. Inya bisa mamadahi ja, manggawi kada. Manyuruh urang kaini, inya kada manggawi jua. Kada, kada jua sakalinya. Kada peduli jua. Bawai jar Allah Subhanahu wa Ta'ala Jibril ai, inya menghadap Rasulullah. Dibawa oleh malaikat Jibril, sedangkan waktu itu Rasulullah itu lagi napa? Mambari urang nginum dari telaga Kausar. Lawan wadah-wadah lagi bari minum urang. Nah, fayaqumun nabiyyu alaihi salam yasqil ulama bikaffihi. Lalu Nabi berdiri, beapa? Dibarinya jua nginum ulama nang ini. Lawan apa? Kada lawan wadah lagi, kada. Lawan telapak tangan sidin. Bikaffihi. Ulama, jar Rasulullah, nih nginum jua ikam dengan telaga Kausarku nah. Lawan telapak tangan sidin. Sidin memberi nginum. Lalu napa? Fayaqulun nas, "Ya Rasulullah, tasqin nasa bil aniyati wa tasqil ulama'a bikaffika." Lalu urang betakun, "Wahai Rasulullah, engkau memberi minum urang-urang ni lawan wadah. Kenapa ikam memberi ulama itu lawan, apa, tangan ikam? Tangan engkau, wahai Rasulullah, kenapa?" Apa jar sidin? Fayaqulu na'am. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan urang betakun, "Ya Rasulullah, kenapa maka pian memberi urang-urang berataan tu lawan wadah? Nah, memberi urang nang ulama nintu, pian memberi minumnya lawan telapak tangan pian. Tangan pian langsung memberinya nginum." Apa jar Rasulullah? Fayaqulu, maka bersabda Rasulullah, "Na'am, li'annan nas kanu yastaghiluna fid dunya bitijaratihim wa kanal ulama yastaghiluna bil ilm." Ujar Rasulullah, bujur. Urang-urang kubarii minum dari telaga Kausarku lawan wadah, sedangkan urang itu lawan telapak tanganku langsung. Kenapa? Jar Rasulullah, karena, jar Rasulullah, li'annan nas, nah, ini urang ini nih, kanu yastaghiluna fid dunya. Ikam tahulah, salawas inya di dunia, inya tu sibuk, tahulah. Sibuk apa? Bitijaratihim wa kanal ulama yastaghiluna bil ilm. Inya sibuk, selamanya di dunia tu sibuk. Sibuk beapa? Urang-urang sibuk lawan perdagangan, pahamlah, mancari nyaman dunia, memikirakan gawiannya, memikirakan usahanya, memikirakan dirinya, haurlah, sibuklah, ngalihlah. Sedangkan ini pang jar Rasulullah, wa kanal ulama yastaghiluna bil ilmi. Nah, ulama nang kuberi nginum lawan banyu nang ini, inya apa gawiannya? Inya sibuk lawan ilmunya. Napa? Berakat inya tahu manggawi gawian nang sesuai ilmu. Artinya Rasulullah parak banar aku. Kada kawa kita lah, istilah kata kaya ini nih, kada kawa. Kaya itu kalo, kada mungkin jua lah. Jauh kita dari urang alim nini, kaya ini jua lah. Kajauhan lah. Cuman qalal faqih, ada berkata Imam Faqih Jul rahimahullahu, afdalul a'mal al mawaddatu li awliya illahi ta'ala wal mu'adatu li a'daillah. Ujar Imam Faqih, berkata nih bubuhan Al-Faqih rahimahullahu ta'ala, nang paling utama, nah, afdalul a'mal, nang paling utama di antara amal, Jul. Nih. Mawaddatu li auliya, di antara amal ibadah lah. Apa nah? Cinta lawan wali Allah. Wal mu'adatu lil a'da'illah. Dan ikam bemusuhan lawan musuh Allah. Nang mana musuh Allah, ikam jangan menyukainya. Nang mana dibenci Allah, jangan ikam padahakan bujur. Nang bujur kada bagus, jangan ikam padahakan bagus. Nang Allah melarangnya, kenapa ikam padahakan tu benar? Jadi ujar apa? Ujar apa? Qala al-faqih, al-faqih berkata rahimahullahu ta'ala, nang paling utama di antara amal ibadah nih ialah ikam cinta kepada wali-wali Allah. Kenapa? Ikam kada kawa jadi wali, mencintainya barang satu, cukuplah sampai di situ aja kada. Kenapa? Jangan ikam jadiakan kawan nang mana nang dibenci Allah, pahamlah? Nang mana dibenci Rasulullah, nang dibenci Allah, jangan ikam padahakan, jadiakan kawan. Atau pulang ikam padahakan baik, bagus saja jar lah. Kada apa-apa, ngalih ai kita. Nah, inya kada kawa pang kaitu. Bila ikam tu handak, ada paling nyaman jar sidin. Nang paling utama di antara ibadah. Jadi apa? Mun kaitu ja baik pada baibadah. Ya, kenapa? Ikam baibadah, tapi ikam kenapa menggawi nang lain-lain pulang? Menggawi nang dilarang Allah, berarti ibadah ikam hancur pulang. Kan kaitu tuh. Jadi kesimpulan apa? Yang terakhir, ada berapa hal. Artinya kada hukum mati pang, artinya kena di yaumil mahsyar tu panas, kada, ada jalannya. Tumatan di sini kita hendak membawa payung kena. Artinya payung supaya gasan kita benaung di sana supaya jangan panas. Apa tadi? Bila jadi pemimpin, jadilah pemimpin yang adil. Imbah itu apa pulang? Bila bersedekah, yalah, dijaga, dibujur-bujur gitu sorang. Kaya itu kalo. Limbah itu surang masih pemuda, jangan apa, tahan dirayu. Handak menyelamatakan, jauhi. Jauhi. Saling suka. Bila bakawan, takumpul, manyatu, sudah jadi satu, jangan musuh. Jangan ada niat bukan karena Allah. Inya kenapa taungkil? Karena niat surang bukan karena Allah. Nang mana bujur karena Allah, lurus tu inya. Bila kada karena Allah, kada lurus tu inya. Dapat naungan kena. Jadi bila berzikir atau ingat lawan Allah, cari jangan batatampai lawan urang. Imbah itu pulang, ayo menangis surang menyatakan dosa. Gawiannya. Itu gawiannya. Jadi napa? Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan kita ini diselamatakan Allah dunia akhirat. Dunia selamat, akhirat selamat. Kesimpulannya napa? Apa nang dipelajari ini, jadiakan renungan, taguran, ajaran gasan surang gawi. Gasan digawi. Jadi terakhir, ujar apa? Qala al-faqihu, berkata al-faqih rahimahullah, urang apa ibadah nang utama dalam ibadah napa? Cinta kasih lawan wali Allah, cintai minimal orang saleh, cintai. Dan ikam jangan manyukai, apalagi ikam dengan memadahkan bagus apa-apa nang jadi musuh Allah. Ingatakan itu. Kada apa-apa, kada kawa pang jar ini, ini, tahungkil kena. Nah, inya. Berarti kita kada apa-apa lah dimusuhi urang, kada apa-apa. Kenapa? Asa jangan dimusuhi Allah aja, kaya itu kalo nang dicari. Bila ikam masih mancari indah tahungkilan urang, berarti ikam masih mandahuluakan urang daripada Allah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah. Ingat kaitu nah. Mudah-mudahan kita panjangkan umur, kita sambung minggu nang akan datang pulang. Ampun maaf, minta rela dunia akhirat. Mudah-mudahan jadi ibadah kita malam ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.